Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Толон ӧнер нуналзэс пусйизы лэсьтӥськон удысын тыршисьёс. Лэсьтӥськон удыс шаерамы азинсконъёсын ужа. Кылсярысь, туэ мерлыко 22 выль огъетъёс пуктэмын луозы. Нылпи садъёсын 2000-лэсь трос выль интыос усьтӥськозы. Та дыре Балезиноын, Сюмсиын но Якшур-Бӧдьяын нылпи садъёс ӝутӥсько. Со сяна, чакламын Ижкарын, Воткинскын, Можгаын но Вавож но Глазов ёросъёсын садикъёс ӝутыны. Химиос тӥрлыкез быдтонъя программа улсын Кизнерын кык нылпи сад ӧсъёссэ усьтоз. Со сяна, 300 пала выль инты кылдоз школаосын. Алнаш ёросын Кузили гуртын выль дышетсконни пукто, Уваын пичи классъем школа ӝутӥське, нош Кез ёросын школа-сад. Ужлы кулэяськисьёслэн лыдзы кулэсме. Элькунысь калыкез уже интыянъя служба ивортэмъя, туннэ 7300-лэсь уно адями учётын сылэ. Арлэн кутсконысеныз ӵошатыса, со ог 750-лы ӧжытгес. Ужаны быгатӥсь муртъёс пӧлысь со 1 процент но уг люкаськы. Калыкез уже интыянъя службаын учётын сылӥсьёс пӧлысь бадӟым люкетэз служащийёс, нош предприятиослы кулэ рабочийёс: слесарь, маляр, каменщик, арматурщик, плотник, кондитер, станочник, электрик но мукет ӧнерчиосты уж сётӥсьёс туннэысен кутыны дась. Тужгес но кулэяське ужась киослы автозавод. Туэ предприятие 80 сюрс автомобиль поттыны чакла. Ужан радлыкез куинь сменаен радъян понна ог 800 ӧнерчиос кулэ. Россия азьмуртлэн Приволжск федерал округъя оскем муртэз Михаил Бабич улосъёслэн азьветлӥсьёсынызы пумиськылӥз. Эскерем ужпум — Приволжьеын кадет юртъёслэн азинскемзы. Нимысьтыз саклык висъяськиз Удмуртиысь Воткинскын интыяськем кадет центрлы. Отын алигес кылан корпусэз лэсьтон борды басьтӥськизы. Кадетъёсты дышетонъя сӧзнэтэз азинтон — Россия азьмуртлэн пуктэм ужпум. Та уж борды рос-прос басьтӥськизы улосъёс. Приволжьеын Михаил Бабичлэн кичӧлтэмезъя ньыль кадет корпусъёс кылдытэмын. Огшоры школаослэсь соос кӧня ке висъясько. Туала тӥрлыкъёс, тодон-валан басьтонлы куронъёс вылӥынгес. Туннэ нуналлы котькуд корпусын куинь аръем дышетскон программа кылдытэмын. Воткинскын кадетъёс та вакыт армиын кадь уло, дышетско. Одӥг кубрикын 10 адями, но ӝоген югдур воштӥськоз. Юрт котырын али уж пӧзе, лэсьтӥськон мынэ. Ар ортчыса татын кылдоз бассейн, спорт огъет но кема возьмам нимысьтыз ньыль этажъем кылан корпус. Вань ужъёс быдэсмизы ке, дышетскон луонлыкъёс но йылозы, тросгес кадетъёсты но кутыны луоз, 240-ысен 300-озь. Лэсьтӥськон веме амалэн радъяське шуыны луоз. Ужъёсты йылпумъяны ичи гинэ коньдон кулэ ӧвӧл. Уксёлэсь ог люкетсэ висъя элькун но федерал коньдэт, спортъя министерство юрттэ. Инвестор чотын — «Комос Групп» холдинг. Та нуналъёсы Пермь улосын ортчем кенешонын Россия азьмуртлэн оскем муртэз Михаил Бабич Приволжск федерал округысь кадет юртъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськылӥз. Михаил Бабич Удмурт Элькунын ужасьёсты пусйиз. Уж борды валче басьтӥськон — адӟем кармон мер уж, вераз кивалтӥсь. Я рад тому, что мы будем способствовать тому, что ребят патриотичных, самоотверженных, с желанием защищать Родину будет больше. И все они будут обеспечены жильём. Это очень важно, потому что до этого часть детей, ну, кто местные, жили не в казармах, а дома. А я считаю, что настоящий воинский дух без казармы невозможен. У детей будут благоустроенные кубрики, в которых они будут жить по четыре человека. Ну, то есть нормальные такие условия, скажем так, достойные будущих офицеров. Изён корпусэз быдэстэмен вуоно ожгарчиослэн ватсаса тодон-валан басьтыны луонлыкъёссы йылозы. Та вакыт изён интыоссы, кубрикъёсы ар ортчыса ни дышетскон юртлы пӧрмоз. Нош 1-тӥ куарусёнлы егит офицеръёсты кузьым вите выль плац. Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ куарусёнлэн 1-тӥ нуналаз шаерамы парта сьӧры 163 845 нылпиос пуксёзы. Миым сярысь со 4245 адямилы тросгес. Кылем арен ӵошатыса, школае нырысьсэ мынӥсь покчиос но таяз радэ 150-лы уногес. Туэ нырысетӥ классэ 18,5 сюрс нылпиос лыктозы. Али пиналъёс но соослэн анай-атайёссы бадӟымесь сюлмаськонъёсын уло. Выль дышетскон арлы дӥсясько, дӥськут, тӥрлык басьто. Дэри ёросысь Лудорувай школа укмыс классъем, туэ отчы 150 пиналъёс лыктозы. 30-эз соос пӧлысь нырысетӥ классэ. 2010-тӥ арысен милям нылпиосмы куинь поллы будӥзы, покчи классын дышетскись нылпиосмы. Соин ик нылпиос арлы быдэ трос но трос. И 2016-тӥ арысен ми потом ини средней школа луом ини. Выль дышетскон арлы выль учебникъёс вуизы ини Пичи Пурга ёросысь Норъя школае. Туэ книгаосты басьтонлы 75 сюрс манет висъямын вал. Туннэ нуналлы пичи классъёсын дышетскисьёслы вань учебникъёс ваемын ини. Шуггес учыр бадӟым классъёсысь пиналъёслы книгаосты басьтонэн. Куд-ог предметъёсъя соос уг тырмо. Предметъёслы уз тырмы алгебра, Собере физика. Физика, химия. Вот соослы уз тырмы, ОБЖ. Родительёссы асьсэос басьтозы. Шундыкар ӧсъёссэ усьтӥз. «Ёлочка» лагерьын устолыко удмурт нылпиос понна «Шундыкар» лагерь ужаны кутскиз. Туэ отын шутэтскозы но быръем ӧрзыя устолыксэс волятозы 120 пиналъёс. Лагерь ужалоз дышем радлыкъя но арлы быдэ маке но вылез пыӵа. Вань выльдэм отряд шуыны луоз, кӧня ке ар талэсь азьло ужаз вал крезь отряд, собере сое, со ужамысь дугдылӥз, туэ ми нош ик крезь лэсьтон отряд усьтӥмы шуыны луоз. Туэ милям трос выль вожатыйёсмы, кудъёсыз «Шундыкар» лагерьын вожатый луыса ӧз ужалэ на, соос ог 80 процент, малпасько, соос но кыӵе ке но выль шӧм быгатозы «Шундыкар» лагерьлы сётыны. Темаез милям туэ «Воршудлэн ватосэз» шуыса нимаське. Лагерь смена ӵоже ми утчаломы шунды огазеяськонлэсь валтӥсь пуссэ, шунды мумыез, котькуд нунал сӥземын луоз солы. Тодон-валанзэс но быгатонлыкъёссэс будэтон «Шундыкарлэн» одӥг люкетэз гинэ. Лагерь котьку сямен узыр пуштросо луэ. Пиналъёс пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны, шулдыръяськыны, асьсэды эскерыны но возьматыны быгатозы. Туннэ 17 часын тодмо луоз, кин финн-угор дуннелэн культурая шоркарез инлыкез утоз. Туэ та инлыкез басьтон понна вожвылъяськизы Эстониысь, Венгриысь, Карелиысь, Пермь шаерысь но Ленинград улосысь куать гуртъёс но каръёс. Соос пӧлысь жюри куиньзэ быръиз. Озьы финн-угор дуннелэн шоркарез луон понна вожвылъясько Венгриысь Веспрем кар, Эстониысь Абиница гурт но Карелиысь Вуоккиниеми гурт. Тодады вайтомы, конкурслэн куронъёсызъя али та статусэз нуллӥсь гурт котырысь поселениос конкурсэ уз пыриське. Озьы Удмуртия, Марий Эл но Мордовия туэ палэнэ кылизы. Но Быги гурт пыраклы историе кылиз ни. Быги гурт кемаласен ини данъяське аслаз ужась, сям-йылолъёссэ утись калыкеныз. Быгиос уло ог-огзылы юрттыса, удмуртлыкез утьыса. Нош Быгилэн финн-угор дуннелэн шоркарез ним басьтэмез гурт калыкез эшшо но огазеяз. Пичиысен бадӟымозь ваньмыз огкылысь шуканы кутскизы кадь. Огъяз валан будӥз. Гурт бурдъяськиз, огъя удмурт калыклы но оскон мылкыд сётӥз. Та формат, шуом, сётӥз кыӵе ке генерация бадӟым ужлы. Ну, учкиськоды ведь, быдэс деревня ужа, ужа быдэс район, выльысь кыӵе ке этнокультурной направлениос выльдӥськизы. Таин ваньмыз. Выль арня пайдалыко иворъёсын пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.